This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง Hey, what's up, everybody? My name is Vic, and welcome to another bilingual episode on Comedy Podcast. And hello, น้องจี Hi ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ So how's it been? Pretty good. Yeah? So, we just had Jun on the show, right? And we've got a lot of great feedback from the, like, it's not totally 100% bilingual. Yeah. I mean, in English.It's still bilingual, but English was spoken in that episode like 80% up, like I think. Throughout the whole episode. Yeah, and people obviously love that. Yeah. Yeah. So, and there has been lots of requests that we do something like that more. So, how do you feel about that?I feel pretty good. And I mean, I feel comfortable speaking English, of course. Yeah. more than in Thai. So maybe we should try something sometime. Yeah, we should. Yeah. So if you have any suggestion, I mean, you can always leave us comments. Yeah. In YouTube, the comment section below. Or like in our Facebook group. That what should we be talking about? Or what do you want to hear from us? What do you want us to like?tell you basically in English. So today I think we should try something new. Yep. Because of course a lot of people has told us about we should do the English from the news. Yeah. And that's a very good idea because first of all we are all about news, right? The standard. Yep. Yeah. It's the news.website and it's only natural that we talk about that. So maybe we should do that. What do you think? Definitely, sure. Yeah. It's a good idea. So, do you have any news to share today? Well, I've heard lots of news. It's kind of overwhelming because a lot happens in a day around the world. Yeah. And the question is which news?should we like read? Should we pick on? Yeah. So maybe I should ask you for the past week, for example. Okay. What that's been happening that interests you in personally? Okay. So I've prepared like 3 news, which is from 3 different like categories for you guys. So the first one, which is very intriguing, and I think that everyone is concerned about this, is Jack Ma has been missing.Yeah, the like the greatest Chinese entrepreneur. Yeah, from like Alibaba and Ant Group. He's been gone for 2 months or so maybe, and people were like crazy over this. They were like, "Oh my God, where's Jack Ma? Where is he? What happened to him?" Yeah, is there something bad happening to him? So people were questioning things, right? And basically, the thing is that.Allegedly, he criticized something about the Chinese government, and that made people assume that that's why he's gone. It's all about assumptions, you know. Right. The keyword allegedly. Allegedly แปลว่าอะไรครับ Allegedly คือแบบถ้าแปลไทยก็คือเขาว่ากันว่าหรือว่าในภาษาอังกฤษไทยง่ายก็อาจจะแบบ supposedly เขาว่าเป็นอย่างนั้น ใช่ก็คือไม่คอนเฟิร์มนะแต่เขาว่ากันว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่หายไป But recently he resurfaced, right? Yeah. So he's back. Yep, definitely. And เขาพูดอะไรบ้างหรือเปล่าตอนที่เขากลับมา Well, when he came back, he only talked about like how he wants to like devote himself to like philanthropy or like devote himself to education. And that's philanthropy ก็คือการกุศลใช่แบบทำงานการกุศลมากขึ้นกับการให้การศึกษาคนอื่นมากขึ้น and that's it. But the core is like what happened to him. เราไปดูหัวข้อข่าวไงheadline ว่าไง เขาบอกว่า Yahoo Finance reported on Sunday that Jack Ma, the Chinese billionaire who founded Alibaba and Ant Group, hasn't been seen public in more than 2 months. Well,
ก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะคะ he was like so active on Twitter before he usually like retweets every now and then ก็คือแบบบ่อยๆครั้งแบบอาจจะวัน2วันเนี่ยเขาจะต้องมารีทวีตมาอัปเดตชีวิตของเขาใน Twitter แต่ไม่เคยหายไปใช่เขาหายไปเลยทุกคนก็เลยตกใจมาก and Business Insider บอกว่าแจ็คหม่าใช่ไหมฮะ who hasn't been seen in 2 months is reportedly laying low พอกลับมาก็บอกว่าจริงๆที่หายไปอ่ะไม่ได้หายไปนะแต่แค่ lay low เขาว่า lay low แปลว่าอะไรครับเหมือนเก็บตัวไหมคะเหมือนพยายามแบบอยู่เงียบๆไม่แบบ keep it like on a low profile อยู่เงียบๆประมาณนั้นไม่ออกมานู่นนี่นั่นให้คนพบเห็นนั่นคือบอกว่า intentionally disappeared intentionally stay home ก็คือตั้งใจจะไม่ออกมาปรากฏตัวนั่นคือ lay low นะครับแล้วซึ่งก็ตรงกับที่ CNBC บอกไว้ว่าแจ็คหม่า is being less visible purposefully purposefully ก็คือ intentionally แบบตั้งใจที่จะ less visible พยายามที่จะให้คนเห็นน้อยลงแบบเป็นให้ความเด่นของเขามันน้อยลงก็คือตั้งใจจะไม่ปรากฏตัวนั่นแหละไม่ได้ถูกอุ้มว่างั้นเถอะนะครับโอเคนั่นก็คือเรื่องราวของแจ็คหม่าแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่หลายๆคนก็แอสซูมไปแล้วล่ะว่าอาจจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาแบบafter sparring with regulators regulators คือ like the lawmakers the law controllers คือคนที่กำหนดกฎหมายใช่ไหมคะน่าจะเป็นแบบฝั่งรัฐบาลใช่มีความเกี่ยวกับรัฐบาลอยู่ใช่ maybe it's because of that we don't know ใช่ spar มันก็คือมีกรณีพิพาทกันอยู่โต้เถียงกันอยู่นะครับแง่งกันอยู่ประมาณนี้ก็เลยนี่ไงโดนรัฐอุ้มไปแล้วพอกลับมาก็บอกว่าเปล่าเลโลเฉยใช่ค่ะแต่เดี๋ยวตอนนี้ขอไปโฟกัสเรื่องการกุศลกับการศึกษาก่อนนะโอเค we will never know but yeah maybe we'll know someday someday โอเคติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคนระดับแจ็คหม่าทุกคนจับตามองอยู่แล้วนะครับแล้วก็แอบมีข่าวว่าพอแจ็คหม่าปรากฏตัวปั๊บหุ้นอาลีบาบาขึ้นเลยพุ่งเลยภายใน1 นาทีนะครับใช่ค่ะโอเค let's move on to the next news this is like especially for Apple lovers อันนี้เป็น source มาจาก Apple Insider นะคะ I think it's very exciting that Apple is launching their Apple car finally Is it been launched yet? It's not launched yet, but it's in a process, and there are like they're making progress with like the assemblers or like Kia or Hyundai, and this news is about that. Okay, let's go to the headline. The headline said that Apple Car U.S. production reportedly assigned to Hyundai subsidiary Kia. Subsidiary คำนี้ก็ดีเนาะใช่ค่ะมันคือบริษัทลูกบริษัทย่อย or like a branch from it's like a minor company from like the mother company the parent company yeah the parent company เป็นบริษัทในเครือหรือว่าบริษัทลูกนั่นเองนะครับ subsidiary ก็คือparent company คือ Hyundai นั่นเองนะครับแล้วก็ Kia ก็เป็นบริษัทลูกอีกทีนึงใช่ข่าวก็บอกว่าตอนแรกที่มีข่าวว่าจะให้ Hyundai เป็นคนผลิตเนี่ยล่าสุด Hyundai บอกว่าอะไร so from like Apple Insider they said that Hyundai อันนี้คือฝ่าย Hyundai นะคะ they are reportedly concerned that the Apple car would basically turn whatever manufacturing partner it chooses into an assembler instead of an established brand in its own right so that's ก็คือเขากลัวว่าถ้าสมมุติเกิดร่วมงานกับ Apple เนี่ยไม่ว่าใครที่ร่วมงานกับ Apple ก็ตาม Apple ก็จะทำให้พาร์ทเนอร์รายนั้นเนี่ยกลายเป็นแค่ assembler just an assembler เป็นคนที่เอาชิ้นส่วนมาประกอบก็คือเป็นแค่แบบว่าแรงงานบอกให้ทำก็ทำไปจ้างประกอบเฉยๆแทนที่จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์กับแบรนด์จริงๆก็ instead of an established brand in its own right แปลว่าอะไร in its own right คือ wellต้องมองก่อนว่าแบบ Hyundai is a strong brand on its own and like if Apple Car comes in and Hyundai becomes like its assembler มันเหมือนจะ Apple Car จะแบบ overshadow เขาไปเลย so in its own right ก็คือแบบ Hyundai is good it's a good brand on its own
แล้วถ้าแบบเอา Apple Car มาก็จะแบบทำให้แบรนด์เขาแย่ลงไปแล้วจริงๆ Hyundai ก็อยากจะพัฒนาแบรนด์ของเขาในแง่ของรถไฟฟ้าด้วยนะครับก็เลยดังนั้นก็เลยบอกว่าเคลียร์เอาไปทำแล้วกันเอาไปจัดการแล้วกันแล้วก็ให้โรงงานของเคียร์ที่อยู่ใน US ก็เป็นโรงงานที่ประกอบประมาณนั้นนั่นคือตามที่เนื้อข่าวบอกนะครับก็คือใช่แหละแต่เราคิดมันก็อาจจะจริงนะถ้าสมมติเกิดเข้ามามันก็จะไปแบบวีคเอนคือวีคเอน the brand ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปตอนนี้เพิ่งจะเป็นข่าวว่าจะมีการร่วมมือกันแบบนี้แล้วก็เห็นตัวเลขปีพศคร่าวๆว่า2022ถึงจะเริ่มมีการแบบผลิตกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็คงต้องมีการคุยกันเยอะพอสมควรนะครับก็ติดตามข่าวกันต่อไปตอนนี้เรื่องของแบบ EV electric vehicle ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังพูดถึงนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์กำลังหันมามองตลาดนี้ด้วยสายตาที่หวานเยิ้มหยดย้อยเลยว่าน่าเล่นจุงนะครับรวมถึง Apple ด้วยก็ดูว่าเขาจะ make a move ต่อไปยังไงนะครับอีกสักข่าวหนึ่งเอาเป็นทางแบบฮอลลีวูดลงไหมน้องจีได้เลยค่ะSo what do you have for us This is a big news for like everyone who followed like the Hollywood stars Kim and Kanye are divorcing okay. I mean, there are like rumors here and there that they're like divorcing, but this is the real deal. Okay. They're really, really divorcing this time. And คือเขาพาดหัวข่าวไว้ว่า Kim Kardashian is at peace with where her life is headed as Kanye West divorce looms. At peace เนี่ยมันคือยังไงนะฟังดูบอกว่าสงบนิ่งสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยหรอมันประมาณนั้นแหละค่ะ but like at peace น่าจะเป็นความแบบที่อยู่ได้โดยรู้สึก unbothered with like something that caused you pain in the past โอเคก็คือเหมือนกับทำใจได้แล้วแล้วก็โอเคแล้วนะครับโอเคแล้วกับอะไรกับ with where her life is headed ก็คือ the divorce right ใช่ค่ะ something is headed ก็แปลว่าที่กำลังจะมุ่งหน้าไปถึงตรงนั้นก็ตอนนี้ก็คล้ายๆกับว่าคิมคาร์ดาเชียนก็ทำใจได้แล้วแล้วก็รู้สึกโอเคแล้วที่สุดกับเรื่องของจะหย่าก็หย่า as Kanye West divorce looms คำว่า loom แปลว่าอะไรครับ something that is likely to happen คือแบบมันเป็นอะไรที่มันมีมูลแบบมัน there's proof that it's really happening ใช่ก็ไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วเนาะเห็นว่ากำลังใกล้เข้ามาแล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาจริงๆนี่ไม่รู้เลยอะwell มันก่อนหน้านี้ค่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ Kanye เขาแบบ run for presidential run I don't know if it's true or not maybe it's like just for fun or something like that but I think their marriage like broke down from there and it has gotten worse yeah for me I think in my opinion that's what happened and maybe it's because like Kanye is Kanye Kanye's Kanye. Yeah, Kanye being Kanye. Yeah, it's just Kanye West, and no one can deal with him. Well, there's like a meme that like no one can love Kanye like Kanye loves himself, right? Yeah. We've all seen that meme. Yeah, and it came out not that surprising that they're divorcing. But I mean, after all this time. I mean, well, they've been together for how many years? For like years, I think 6 maybe, or even more, I think so. And they have like children, like a lot of children together. So maybe like last straw, bye. Yeah. ไม่ไหวแล้วครับ And like the sources also said that like Kim doesn't want to deal with like Kanye's personality anymore. He's like so unpredictable, right? One day he want to be a designer, one day he want to be a rapper. I don't know about that. And the president of the United States. Yeah, I don't know. Don't forget that. Well, he's Kanye. Yeah. นั่นก็เป็น3ข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบแจ็คหม่าเป็นเรื่องของ Apple Car แล้วก็คิมเคแอนคานเยนะครับโอเคประมาณนี้วันศุกร์เราจะมาแบบสรุปข่าวเบาๆบอกสรุปข่าวมันดูจริงจังเนอะก็คือ Let's not call it news let's call it like a recap of like the whole week of like what happened what's been happening โอเคครับก็เอาแค่ basically the headlines and the highlights of the news ก็ไม่ต้องถึงขนาดอ่านจนจบเอาจริงๆนะข่าวที่น้องจีเอามาฝากพอลองอ่านดูแล้วเนี่ย
แค่อ่านหัวข้อข่าวแล้วก็ไฮไลท์ที่เขาสรุปไว้ให้ในแต่ละเว็บไซต์ของข่าวที่เขาทำไว้ให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้าใจแล้วว่าข่าวเกี่ยวกับอะไรอย่างน้อยเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและถ้าสมมุติเกิดคุณสนใจข่าวไหนเป็นพิเศษค่อยไปลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับอย่างน้อยวันนี้เราได้ศัพท์หลายคำจากหลายๆข่าวนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากคอมเมนต์เอาไว้หรือว่าชี้แนะแล้วก็ติชมได้ตามสบายเลยครับไหนๆเรามีข่าวมาฝากนะครับเอาศัพท์จากข่าวมาดูกันดีกว่าว่ามีคำอะไรน่าสนใจบ้างครับ lay low แปลว่าเก็บตัวนะครับไม่ออกไปพบปะผู้คนและประชาชนนะครับ lay low spar แปลว่าโต้เถียงกันขัดแย้งมีข้อพิพาทกันนะครับ spar regulator เป็นคนที่กำหนดนโยบายต่างๆในส่วนของภาครัฐนะครับ regulator subsidiary บริษัทลูกหรือบริษัทย่อยนั่นเองนะครับ subsidiary assembler คนที่ประกอบชิ้นส่วนนะครับก็คือคนที่ assemble อะไรสักอย่างก็คือ assembler weaken ทำให้อ่อนแอ make something weak นั่นก็คือ weaken at peace ก็คือสงบและทำใจหรือว่าปลงกับอะไรสักอย่างมีความสุขกับสิ่งสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้แล้วก็คือ at peace where life is headed เส้นทางในอนาคตที่ชีวิตกำลังจะมุ่งไปนะครับ where life is headed loom กำลังจะเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนกำลังใกล้เข้ามานะครับนั่นคือ loom และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,864 คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Apple Podcast แล้วก็ Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ด้วยนะคะผมบิ๊กบุญครับจีค่ะวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับสวัสดีค่ะ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears